Kochani, to ja, wasz zbieg. Dzisiaj wybrałem się na taką medytację w plenerze. 25 minut za mną, przepiękny park Morskie Oko. W pobliżu ulica Promenady, przy której mieszkał przez lata wybitny polski poeta Zbigniew Herbert. A refleksja pomedytacyjna brzmi tak. Wewnętrzna przestrzeń ciszy nigdy nie jest pusta. To szum miasta, z oddali słyszysz, to woda miarowo pluska. Umysł jak stawu tafla, spokojny, światło odbija. Samotność przestaje być własna i wreszcie staje się czyjaś. Dobrego dnia wam życzę.